Go Corona, go! Dimapur te tumi laga jaga nai. Go Corona, go! I guess like everyone should take up the major steps by themselves instead of depending on the government to take up major steps. Like they should just put on masks in every public places as much as possible. Like advance te para inform kurishe koile bhal, so that those people are working like daily wages and all, they will prepare for themselves na, at least for some few time. Welcome to Nagaland TV, sob manu la was. To aji ami khan yate ekta survey kuribole karne aha ase aji ami khan. To ami khan la survey toh is about regarding coronavirus. To etu virus toh kiman deadly ase, kiman dangerous ase, ami khan sob jane. Aro etu ekjon ekjon ke kina kurina spread hoi, etu bi ami khan sob jane. To aji ami khan yate aha toh ekta survey kuribole public khan la opinion, public khan la reviews, tahan coronavirus karne kina preparation toh kina jase, aro if in case there is a third lockdown in our state, tahan la preparation toh kina jase, etu hudibole karne aha ase. To ahibi, etu huda hudi kuri sabo. First, it's a problem because we are having difficulties in our studies. So, like, it's better if there's no lockdown, even though there are viruses, the government should take some major steps and, like, the schools should continue so that we won't have any problems in the upcoming future. I guess like everyone should take up the major steps by themselves instead of depending on the government to take up major steps. Like they should just put on masks in every public places as much as possible and like Like advance te para inform kurishe koile bhal, so that those people are working like daily wages and all, they will prepare for themselves na, at least for some few time. To man prevention to thakishe koile to bhal ase. Covid ahibole ase, nohile bi ahibo thaka nohile hygiene to most important ase na, because itu pa he bishi bimar hoi manu. To itu he nijor la health hi bhal rakhibi, ena hoina nijor bhal thakishe koile family members bi bhal thakibo. Bahar te ba aha pichete hat khan dhula bi bhal ba, aro ini sanitizer khan bhal ba use kurina mask khan cholai thakibi. Besi dukh paise. Dukan bi bon thakise na, 2 mahina to continue bon thakise. Etia to besi hoi ase, China to bi iman hoi ase, manu khan besi dukh. Aru next eneke hole to aru dukh pabo na. Etu pora to ami nije nije etu nijor bhal karone na, to hand sanitizer koribo lage aru mask to lagaboi lage. Sob manu pora etu janibo lage na, je etu ekjon pora to etu ekjon bemar hole to 18 manu ke bemar kore, eneke huni ase na. Hoile bi etu pora nijor, nije olop alert thakile nijor bhal thake etu. According to me, I think the most important thing should be how you behave in public. Back home, I think it's not really important as in public places. Covid aha piche to economy down hoise, mane manu bi bishi dukh pai ase. Hoile mane kina prevent kuru koile to, oi, mask lagabi na, ena na aro social distance maintain kuribi, ena na bahar te berai na aise koile bi khusa time te to hand sanitizer nohole bi na hini precaution kule hisab te etu khan cholabi, mask lagabi, social distance maintain kuribi, ena na aro jaise koile to bahar te jaina berai na aise koile hand sanitizer khan use kuribi, etu ase, alag to eku nai na, ma etu ase prevent kurile na. Poila nisina condition tu lagi ase niki? To etu karone ami sathi khan, bhai khan, boini khan ke sob ke koi ase, para tak mask lagabi aro nijor nijor safety tu nijor hat te rakhibi aro etu poila nisina tu condition tu etu Ishwar logote pray kori ase ami khan bi. Para tak ami khan mili kena corona ke je etu keneka hoi eneka etu gusibole na dibole etu try kori ase ami khan na. Para tak tu sob hoile responsible citizen nishina hoine na. Ekla, sob sob manu ke tu crowd te tu ek bar tu control kuribole napare hoile bi ekjon ekla ekla ke eni social distancing khan, mask khan lagabi na, because tui lo te lagise koile tu family khan lo te bi lagibole pari jabo na. Etu karne ekla hoile bi safety precaution khan lobi, enia public space te hoile bi mask khan cholabi, etu hi ase. Hello viewers, to etia ami khan yate Dimapur Civil Hospital te aina ase. To ami khan yate ado rasta te para public khan la opinions khan, public khan la reviews khan, aro public khan tahan la preparation khan for the third lockdown kina jase etu khan hudi hudi na eta ami khan yate punchina ase. To ami khan yate ado moikhan la main purpose hoishe koile to ami khan la district, Dimapur district te cases khan to uthi ase na, nami ase na, kina ase, aro tahan doctor khan hobi, nurse khan hobi, tahan etu corona karne awareness tahan ke mandatory etu safety protocols khan tahan kina provide kuri ase, etu hudi bole karne ahishe. To ado ami khan jani pa toh hoishe koile to doctors khan, kunba doctor aro kunba nurses khan to tahan to government leave te ase koishe, aro etia to thaka khan to khali emergency doctors khan ase koishe. To as far as they know, tahan para ami khan ke jani de to etia tak to eku cases nai koishe. Moikhan tahan ke hudisile, since people will be coming to Dimapur district from outside of Dimapur for shopping, be it for shopping purpose or Christmas tahan la family khan te manabole karne hoile bi manu khan to bishi ahe. To etu karne etu cases khan to corona cases to uthise na nami ase etu hudibole to tahan para moikhan ke janai dia to hoishe koile to etia tak to ena cases khan to eku aha nai kurina moikhan ke janai dishe. To ena khobor aro alak khobor karne sai thakibi Nagaland TV. Moi reporter Anthony with camera person Osnap. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.